Nā, kei te whakaiti a Whakaata Māori i te nui o te reo e kōrerotia ana i runga i tana hōngere matua, i runga i te whakapono mā reira e kaha kē ake ai te mātakihia ōna e te tangata. Heoi, hei tā te hunga tātā, kei te whakarere a Whakaata Māori i te kaupapa nui i whakatūria ai ia i tōna oroko tīmatanga ake. Anei a Peata Melbourne. E 8 tau a Whakaata Māori e whakatairanga ana i te reo Māori me nā tikana Māori. Hei tērā wiki ka piki ake ana nā hāora whakapāho mā te rima ia rā. Heoi ko te āwangawanga o wētahi ka heke iho te nui o te reo Māori e whakapāhotia ana i nā hāora e nui ana te hunga mātakitaki. Kāore e pai ki ahau, engari e pai ana, ā, kua tīmata rātou ki te whakaako ngā mea e mātakitaki ana ki te kōrero Māori. Harikoa au ki tēnā, engari ko taku pirangi kia whakarahi ai te wāhanga mō te kōrero Māori. Tata ki te 33 miriona tāra te pūtea Whakaata Māori ki te whakahaere i nā hongore e rua, ki te mahi hōtaka hoki. E 20 miriona te pūtea tāpiri mā te hunga hanga hōtaka motuhake. He ai ki te ture, me reo Māori te nuinga o nā hōtaka i te wā e nui ana te hunga mātakitaki. He ai ki a Whakaata Māori kei te whakatutuki rātou i tērā. Heoi ko te pātai, he pai rānei te 51 o rau? He ai ki te ratonga, kei te whakawhānui ake rātou i te toro a Whakaata Māori ki te marea. Mehemea ka pirangi ngā kaimātakitaki ki te mātaki i ētahi atu hōtaka i roto i te reo Māori katoa, ka taea e rātou ki te huri ki te teihana te reo. He ai ki te kaituku pūtea a Te Māngai Pāho, kāore ōna whakahē ki te wā pāho, nō te mea ka taea te tangata ngā hōtaka te mātaki i ngā wā katoa i runga i te ipurangi. Peata Melbourne, Te Karere. Kia mokowhiti atu ki Rotorua inaianei, otirā ki tō mātou māngai take Māori ki a Keith Ikin. Tēnā koe Keith. Tēnā koe Te Manahau. Whakaata Māori e hoa, kei te whakaheke ia i te nui o te reo Māori ka kōrerotia i te 60% ki te 51%, hei tāna kia kaha ake ai te mātakihia ōna e te hunga ako i te reo. Taku pātai, kei te takahia rānei te reo kia tokomaha ake ai te hunga mātakitaki? Oh, e tika ana ngā kōrero kua puta mai i mua, Scotty, ko te pūtake i tīmata ai a Pouaka Whakaata Māori, ā, ko tōna tino pūtake ko te whakapāho i te reo Māori me te tika o tērā, te whakatakoto i te reo i runga i te pouaka whakaata. Ka hoki whakamuri aku mahara ki ngā rōpū whēnei i ngā kaiwhakapūmau i te reo me ētehi atu, kua roa tā rātou kawe i te pakanga nei kia tū a Pouaka Whakaata Māori. Kāre au te kite he aha te hua o te memeha o te reo i runga i te teihana nei. Ko te manaaki i te hunga ako tētahi o ngā whāinga i roto i te ture mō Whakaata Māori, engari me pēnei rawa e tutuki ai taua whāinga? Kore rawa ki taku whakaaro te manahau. E toru ngā whāinga mō te whakaora i te reo. Ko te tuatahi, ko te kōrerotia i roto i ngā whānau. Ko te tuarua, ko te kaha o te whakaako i roto i ngā kura me ngā wānanga. Ko te tuatoru, ko te, ko te whakapāho mā ngā reo irirangi me ngā pouaka whakaata. Mā reira ka rumaki ai te tauira i roto i te reo. Ā, ki te memeha te reo i runga o pouaka whakaata Māori, kāre au te kite me pēwhea rā te whakatutuki i tērā, tērā, tērā kaupapa. Mm. Kia hoki anō ki taua ture rā mō, mō Whakaata Māori, me reo Māori te nuinga o ngā hōtaka ka whakapāhotia e Whakaata Māori i ngā hāora e tino mātakitaki ana te marea mā tērā ōrau kotahi rā, arā i roto i te 51%, ka taea rānei e Whakaata Māori te kī kei te Whakatutuki rātou i tērā whakaritenga i roto i te ture mō rātou. Ki au nei, Scotty, kare rātou te whakatutuki. Ki te titiro tātou ki tōna tino pūtake, kia heke iho ki te āhua 50 paeheneti, kare rātou i te tino whakapāho i te reo i te nuinga o te wā. Nō reira, Tērā pea ki taku titiro, ko ngā, ko ngā kamupene pākihi nei, ko rātou kei te utu ētehi o ngā nama o Pouaka Whakaata Māori, tērā pea ko rātou kei muri i tēnei whakaritenga. Kāre kore he kaupapa tēnei ka tohea tonutia mō te wā roa. Tēnā koe Keith, ngā mihi nui ki a koe mō ēnā maramara whakaaro. Kia ora rā.